Isikolo singekavulwa. Hayi ngotshotsho atya ugogo, atye ugogo. Nqapha manyi nayo. Hayi bo. Yho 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 awumdala. Awumdala. Hayi bo uthe. Awu, yabona kunokuthula wakhetha apha kuwe ntwana. Wakhetha. Yho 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 yho. Zikhona ezinye? Hayi mandibulele. Uyabona uyabona unokuthula sithandwa sam. Wakhetha intoni engathi uyayitshiya pha. Ayoyakhe. Oh. Hayi mntam mandibulele. Mandibulele uba ube ngutata noko apha kunokuthula ngoba unokuthula abantwana abaninzi kodwa wena zange uyijonge loo nto. Wamthanda unokuthula, wamthanda nabantwana bakhe. Mandibulele zikhona ezabantu abakho unokuthula. Okay, akho ngxaki ntwana. Umphinde unokuthula. Yabona noba ungamphinda omnye umntwana. Yabona xa usondla kanje? Hayi, ndiyakuthanda khehle. Ndiyakuthanda. Yho! Hayi ntwana mandibulele. Mandibulele. Yho, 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 yho. Yho. Ezingaka. Uzophinda umlande nini ngoku umntwana? Idrink undenzele mna.